warahmatullahi wabarakatuh. Halo saudaraku, kembali lagi ya dengan channel Tips Ampuh yang dimana selalu menyajikan kesehatan alami yang tentunya belum banyak orang yang tahu ya. Nah, alangkah baiknya kalian tekan tombol subscribe-nya terlebih dahulu ya. Dan juga tekan tombol loncengnya hingga terlihat berdering agar kalianlah yang pertama kali tahu tentang video terbaru dari kami. Dan agar kami selalu semangat berbagi untuk kalian, para subscriberku yang selalu saya hormati. Nah, di video kali ini kami kembali akan memberikan sedikit tips, yaitu mengobati atau menyembuhkan batuk. Nah, dengan menggunakan bahan alami ini ya sahabat. Nah, nama dari bahan alami ini adalah belimbing wulu ya. Nah, dan bahan yang kedua adalah gula pasir. Nah, yang dimana kedua bahan ini sangatlah ampuh untuk mengobati batuk. Nah, karena kedua bahan ini sama-sama mempunyai kandungan atau manfaat yang lebih dan akan khasiat yang sangat berguna untuk kesehatan tubuh manusia. Nah, kalian pasti penasaran kan bagaimana cara membuatnya? Nah, kalian pertama-tama hanya cukup mengambil 4 buah belimbing wulu. Nah, setelah itu 1 sendok gula pasir. Lalu kita harus menghaluskan belimbing wulu ini terlebih dahulu ya sahabat. Kita haluskan terlebih dahulu menggunakan alat parut. Nah, kalian juga bisa menggunakan blender. Nah, kami di sini menggunakan alat parut saja ya sahabat. Nah, yuk kita parut terlebih dahulu. Kalian bisa melakukannya di rumah tanpa meminta bantuan orang lain ya. Nah, karena caranya sangatlah mudah dan bahannya pun sangat mudah kalian jumpai bukan? Nah, karena bahan ini sudah tidak asing lagi atau buah ini. Pasti di sekitar pekarangan rumah kalian ada belimbing wulu ini atau di persawahan ya. Nah, hasilnya seperti ini ya sahabat, hasil dari parutan belimbing wulu. Nah, kalian hanya cukup memindahkan ke dalam 1 gelas dan kemudian saring. Nah, karena yang dibutuhkan hanyalah airnya. Kalian bisa memerasnya. Nah, kita ambil airnya terlebih dahulu ya sahabat. Nah, mungkin sudah cukup. Langkah selanjutnya kalian hanya perlu menambahkan setengah sendok atau 1 sendok gula pasir. Nah, kita tambahkan gula pasirnya. Nah, sudah cukup ya. Kemudian kita aduk-aduk sampai benar-benar tercampur rata. Nah, kalian juga bisa menambahkan 1 sendok madu. Nah, kita tambahkan ya sahabat. Kita aduk lagi. Nah, cara pemakaiannya sangatlah mudah. Kalian hanya cukup meminum dari air belimbing wulu ini ya sahabat. Nah, yaitu lakukan kalian secara rutin
1 hari 3 kali saja. Setiap Anda selesai sarapan. Nah, jika kalian rutin melakukan cara ini, insya Allah batuk Anda akan segera sembuh dengan cepat. Menggunakan bahan alami ini ya, tanpa harus kalian mengeluarin biaya yang banyak. Nah, mungkin cukup sampai di sini dulu ya sahabat. Semoga video kali ini bermanfaat bagi kalian semua dan bisa menambah wawasan Anda. Nah, saya ingatkan lagi, jika kalian belum subscribe channel ini, alangkah baiknya kalian tekan tombol subscribe-nya terlebih dahulu ya. Dan juga tekan tombol loncengnya hingga terlihat berdering, agar kalianlah yang pertama kali tahu tentang video terbaru dari kami. Nah, jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa tekan tombol like-nya ya, atau gambar jempol yang ada di bawah video ini. Nah, silakan beri komen tentang video ini ya. Sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.